Tunggal adda kalamidad kas kadagiti bagyo, kang runaan nga agrigat ket dagiti umili. Sumagmamano kadakwa dati apektado ti pagsapulan da, arason met nga agproblema dati igatang da iti pang inaldaw da. Ngem ka Solid North, kalikagom iti Solid North Party List nga awan iti mailaksid kang runaanen dagiti agkasapulan ti tulong. Talaga solid na solid iti Solid North Party List. Impatanon da mismo dito yung syudad tilawag dagiti relief goods kas tulong para kadagiti umili kang runaanen dagiti nagbalin a biktima kadagiti napalpalabas a kalamidad kas iti bagyo Krising. Babaen ti sister-in-law ni Lawag City Mayor James Brian Alcid ken nangibagi iti Solid North Party List ani Carol Barbers Alcid na i-turn over iti syudad ti tulong manipod iti Solid North Party List nga idadauluan ni Congresswoman Ching Bernos. Kaya't nilang ag-thank you kini Solid North Party List Representative ni Kong Ching Bernos ta imay nagipanti tulong para kadigiji ka barangayan mi ito'y Lawag City for the DJ na pasamak nga bagyo. So naragsak kami and very thankful ta nalagip na kami. Hanlang nga ti sabali nga parte kundi pati ni Lawag City. Thank you Kong Ching and thank you Solid North. Napalaos met ti panagyaman ni Mayor Alcid iti inisyatibo ti party list at tumulong. Ibilang na ada kelabanag para kadagiti umili ti naipaaya relief goods kang runaanen taarig na bumangbangon paylaeng dagiti sumagmamanong nga umili manipod iti nakaro nga epekto ti napigsa ken napaot a panagtudtudo na kadagiti napalpalabas alawas. Tipimbayan dagit aming nga barangay kanin. Adu tinaalat nga tulong inyong this is an increment so nakapinpintas la unay. So agyamyaman iti City Government of Lawag dito inted nga tulong apo. Babaen iti City Social Welfare and Development Office wenno CSWDO may pasigurado nga agserbi kadagiti agkasapulan dagiti inpaaya tulong ti Solid North Party List. Dakil nga tulong detoy ta saan nga maipapaid wenno naikanti gundaway iti syudad ti Lawag nga maikanti kasto nga assistant. Yamyaman kami iti syudad ti Lawag ta maikan kami wenno naited iti gundaway para kadagitoy kakabsat nga na salantaan. Iti assistance from the Solid North. Babaen kay ni Congresswoman Ching Bernos. Dagiti mismo 80 a barangay chairman iti syudad ti Lawag tinangawat kaditi relief goods nga agserbi ti barangay da. May sa dituyen ni Chairman Manny Domingo Morales iti barangay 1. Binigbig na ti importansya ti sisagana a panangsaranay ti Solid North Party List kadagiti agkasapulan kang runaanen iti panawen ti kalamidad. Yaman kami iti Solid North Party List iti panipaida kada kami iti kastoy nga tulong especially iti barangay mi especially da kaming frontliners may bilang kat masapong mimit dagitoy kaya dakkel nga pagyamanan mi lonay detoy panangisakit kada kami ti Solid North. Amuta yumet nga dala ti Solid North nga aday tilikudan nga masistir kada kami ng pagkasapulan. Ti relief goods nga inpaay ti Solid North Party List ket saan laeng at tulong amang supusop ti kasapulan dagiti umili ngem ket di agserbi daytoy a pammalagip nga anyaman adidigra iti sumangbay saan na mapukaw tinamnama gaputag na nayon nga adda iti Solid North iti likudan dagiti agkasapulan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.